Estará feísimo por ahí, por supuesto. Está feísimo, cero, no sé si se le temprano que un pasajero que iba a dejar su carguero, ¿qué se ha volteado, no? No. ¿Qué está cuadrando? A un lado, cada lado, feísimo. No hay que saber qué hacer. Las oraciones están bien, No, cojo ningún lado para que no se le tire todo. Solamente para que expanda. ¿Habla, maestro? Sí, habla. Aguanta, aguanta, camarada. Aguanta, camarada. Por eso, por algo le han vendido, ¿no? Que no sabes, Sí, porque no se compra, no me dice. Pues no, pero prepara primero. sí, ya sabía. O sea, probarla ya uno que ya sabe. Sí, pues. Así, ¿cómo? Así, ¿cuánto? ¿Cuánto está? 3 lucas. Es nuevecito solo. Es que la han golpeado. El pecho golpeado. Ya están 7, ¿no? 7, ¿no? Más, del estado. 7, ¿no? Más ahorita. Sí, más. Está más de 10, ¿no? Estaba.